Tuni in ah, zan ni na hong thei mah bangin ah, tuni in zong Topa hong hong makaih in, no no na cidam luatna mun bangin ah kote hong taisak inla Topa Pasian, nangmah tawh kinaina hong piangsak ta in, nangmah tawh kithuahna hong sak inla Topa Pasian, kote na lungsim hong lawng inla Topa Pasian, nangmah lam Topa ka lungsim Aw, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni a pai ka tate mimal kim khat ciat zong Topa, ka pai sangin a ka ciah ciangin a kilamdang nuntakna tawh a ciah ding in khat ciat Hunte nawngkaina om lo, buaina om lo dingin ah, sunglam kuamah Topa buaina om het lo dingin ah nangman hong ta uh. Topa Pasian aw, hih hun sungah Topa nangmah man ko tawh tut pia hong pia. Na vangliatna tawh hong tuam a, na min hong thangsak a, nang hong kilak a, kote muhna, kote kha mit ah Topa ka upna uh ah Topa thuk zaw tel zaw nangmah kong muh nading uh, nangmah kong upnate uh Topa Pasian a picin zawk nading, a thahauh zawk nading thupha hong hisak ta in. Topa Pasian, hih hunte khempeuh nong makaih ding dingin ah Topa Jesu Khazih min suang kia hong Topa Pasian. Amen. Lam ei le, ni. Khai le, in no sina le mun la lai mai sawm na maw, kei sawm na. Tuni pai na mai. Pasian bang kilungdamsak ding. Pasian bang kilungdamsak ding hiam? Tuni in ah Noah i nuntakna tungtawn in ah Piancil a lian 6na sung panin ding hiam maw? Pasian bang kilungdamsak ding. Nuntakna bulpi pen in Pasian lungkim nading mah hi pen hi. Mate, i nuntakna thubulpi pen bang hiam cih leh Pasian lungkim nading mah. A mai lo nek thei thei lo cin bel. Ngai, neu pau thei. Mate, nung lam in thei tai tak ciang a mai lo lai lo. I nuntakna thubulpi pen in bang hiam cih leh Pasian lungkim nading mah hi pen hi maw. Lai Siangtho in Topa lungdamsakna in bang a hi hiam cih kan in ci hi ci, Efesa lian 5 neu 10 ah Paul in a maw, Paul in a Topa lungdamsakna in bang hiam cih i nuntakna ah kan in ngaihsun in tua tawh nungta den hi hang in, tua hi leh tua in i nuntakna pen nakpi takin thei in maw. Topa lungdamna in bang hi tam maw? Tua ka pau e, tua ka thugen e, Topa lungkim tam maw cih ngaihsun den leng e. Tua ka kalsuan e, tua ka sep ka bawl e, Topa lungkim tam maw cih ngaihsun den leng. Tua in a nuntakna ah om thei mahmah hi. Pasian thu pen i khuak a kem ding, lungsim a kem dingin, i sep i bawl sim a tua tawh i sep i bawl nuntakna pen bang hi dia. Tua Pasian thu tawh control den maw. Noah in Pasian lungdamsak ci-in kiciamteh hi. Na thupi mahmah hi mate, Noah i nuntakna pen bang a kiciamteh. Pasian lungdamsak hi ci a matan te Lai Siangtho ngiat in ciamteh hi hong ci maw. Noah in Pasian lungdamsak hi. Tuni neite nuntakna zong bangin a kiciamteh ding hiam? Mate, tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Ama hun lai, Noah i hun lai-in mite sia mahmah a, Pasian heh mahmah hi. Leitung sawpsiang ding cih a ngaihsut laitakin Noah nuntakna in Pasian lungdamsak hi. Zatlan danin ngaihsun le hang, Noah hun laitakin mite sia mahmah. Pasian mite nuntakna hang heh mahmah. Hagawi mate heh mahmah. Leitung buang sawp ding, puahpha ding ci-in a Lai Siangtho bangin mihing ka bawl kisik ing bang ci zen ei maw. Pasian na pial mahmah, mite nuntakna pen a muh a et tak ciangin nin lua, mate kihuai lua. Ahi hang tuate kawmkal Noah nuntakna a et teh Pasian a lungkim hi ci ei maw. Noah nuntakna Pasian hehnem zo a, lungkimsak zo maw. Tua pen i nuntakna a dingah thupi dan mate. Khat veivei i innsung khawngah pate bang i hehsuah mahmah ni, i hansuah mahmah ni om thei ve maw. Tua tate khawng banban a tawng tawng tai tai. Tua sung pai tate tei mahmah khat khawngin hong nuihsan siusiau in ah, i lungdam nading khat hong gen ziau leh i hehna kam kik ziau ve mate. Tua bang danin ah Pasian heh mahmah, mihingte a et tak ciangah kihuai lua. Amah a thudon kuamah om peuhmah lo, mihingte paktat, zuktat, zu ne, numei le numei kiteng uh, pasal le pasal kiteng uh, tua hun lai-in ni khia mahmah, Pasian heh mahmah in leitung sawp siang ding cih a ngaihsut laitakin Noah nuntakna muh teh Noah nuntakna in Pasian lungdamsak hi. Ahi hangin Noah in Pasian, a Lai Siangtho sungah, ahi hangin Noah in Pasian maipha mu hi ci-in kician hi. Piancil a lian 9 neu 8 ah maw. Tua bangah mite Pasian maipha mu khat zong om lo, Pasian hehna thangpaihna vive ahih kawmkal ah Noah a et tak ciangin ah Pasian lungkim, Noah in Pasian maipha na mu hi, Pasian lungkimsak hi ci kiciamteh hi. Tua ahih manin Noah nuntakna panin Pasian lungdamsakna i sin ding hi. Noah in bangci bang tawh Pasian lung na damsak hiam? Tua bang misia, leitung siatna kawmkal panin maw, bangci nuntakna tawh Pasian na lungkimsak hiam? Tua tungtawn in Pasian lungdamsakna sin ding hi hang. Khatna, amah i it pen teh Pasian lungdam hi. Maw, amah i it pen teh, Pasian it pen a i it teh Pasian lungdam hi. Noah in leitung na khempeuh sangin Pasian it zaw hi. Lai Siangtho in Noah in a thuman mi khat hi a, ama ngah pau bang lo hi. Noah in Pasian tawh lam pai khawm hi ci hi, ci Piancil lian 6 a neu 9 maw. Noah nuntakna pen bangci, mite sia mahmah kawmkal ah, mite paktat mahmah kawmkal ah bangci ei, Noah pen thuman takin nungta in pau bang loin om hi ci ve maw. Pasian tawh lam pai khawm, Pasian tawh kikhawl khawm, Pasian tawh kithuah khawm in a om den hi ci Noah nuntakna. Tua ve Noah i Pasian lungdamsakna maw, Pasian lungdamsakna. Tua hi na, Noah in leitung na khempeuh sangah Pasian it zaw, Pasian tawh kikhawl ding lunggulh zaw, mite gualnopnate aman eng lo maw, lunggulh lo, mite gualnopnate, mite nopsaknate mah in eng lo in a, Pasian tawh tonkhawm in thuman in diktakin a pau bang het lo in om ahih manin a, na khempeuh sangin a Pasian it zaw ahih manin a Pasian lungdamsak hi. Pasian in mihingte tungah a deih penpen amah tawh kizopna le kikholh ding ahi hi. Pasian in ei mihingte tungah bang hong deih pen hiam cih, bang hong lunggulh pen hiam cih leh amah tawh i kikholh ding maw, amah tawh i kizop ding, tua hong lunggulh penpen ahi. Mah tawh, Pasian pen ei tawh hong kikhawl nuam ahi lo maw, hong kikhawl nuam, hong kikhawl khawm nuam. Noah tawh kikholh mah bang eite tawh hong kikhawl khawm nuam. Tua mah i nuntakna hong lunggulh pen hi. Pasian pen ei tawh kikhawl nuam hi. Adam le Eva kiangah zong hawh den hi, Piancil lian 3 neu 8. Pasian pen mite tawh kikhawl nuam ahih manin Adam le Eva kiangah zong na na hawh den. Mah tawh, na na hawh den ahi ve. Tua pen Pasian in mite tawh kikholh nopna lim hong lak pah hi. Maw, Adam le Eva kiangah na na hawh den. Tua ahih manin Pasian pen mite tawh, ama piansak mite tawh, a lim le mel sun a piansak mite tawh, thu um mite tawh kikhawl khawm nuam mahmah cih pen hong musak hi. Tua banah Enok zong Pasian tawh kikhawl in lam pai khawm ci-in kiciamteh hi ci. Pasian pen tua banah Adam le Eva khit tak ciang, Adam le Eva pan a khang sagihna hi Enok. kong khan tak ciangin ah, Enok zong tawh na na kikhawl ahi ve maw. Lawmta bangah na na kikhawl ahi ve. Enok nuntakna khempeuh ah Pasian tawh na na tonkhawm in lawmta bang na na kikhawl. Pasian pen tua ding ut maw. Tua ding ut hi. Midangte mawhna gamtatnate nialin Pasian tawh kikhawl khawm cihna hi Enok pen maw. Enok hun lai zong tua bangmah Noah hun tawh kibang mah uh hi, a khang pen kibang khawm, kihuam khawm ahi ve. Mi siat mahmah laitak hi in ah, Enok zong mite siatna, mite bualnopna, mite uknate don peuhmah lo bangci, Pasian bek tawh tonkhawm kiukiu ahi maw. Pasian tawh kikhawl ahi ve. Tua hi i nisim nuntakna ah gualnop nading mun tampi tak om ahi ve. I ci le sa ah Pasian mangngilh a i tualbial nopna mun tampi tak om maw. Pasian phawk kha lo a i tuaitum nopna mun, i om gawp nopna mun, i piau nopna mun tampi tak om ahi ve. Mi nek bang khawng ne nuam lele, mi gamta, mite noptuam mahmah lele, Pasian thu umte pen kikhalna bekbek hi mawk in ah, cih kha lungsim khawng om thei ve. Huai taka mi a hi ziahziah, dawn ziahziah, ne ziahziah, a gualnuam ziahziahte i en un om thei ve. Noah-te, Enok-te zong tua bang hun ah a khang lai ve maw. Ai amau tuate i kizosak het loin, tua mawhnate, tua siat taktak mi gualnopnate tawh mah en a nei loin, Pasian ngiat tawh amau tonkhawm zaw, kikhawl khawm zaw hi. Tua ding pen Pasian hong lunggulh ahi ve maw. Tulaitak ei nuntakna hun, tu hun lian zong hih Noah-te, Enok-te i hun tawh kibang hi. Tua hi tak ciang eite zong Pasian tawh tonkhawm, Pasian kikhawl, Pasian tawh kikhawl khawm. Na dang khempeuh sangah Pasian mah it zawk ding a i khensat leh Topa i tungah lungkim ding hi. Topa Jesu in Peter kiangah, hihte sangin kei nong it zaw hiam ci-in dong hi. Hihte sangin, hua laitakah gualnuam ziahziahte sang kei tawh kikholh ding na ut zaw hiam? Mate. Hih leitung nate sangin kei tawh kikholh ding na ut zaw hiam? Topa na nisim a hong dong den ahi ve, Lai Siangtho kammal tungtawnin maw, hong hopih den ahi ve. Peter a dot bangmah hong dong den. Amah i it pen ding deih ahi ve. Peter in Topa kong it thei teh, ci-in na na dawng hi. Tua manin eite zong Topa kong itna thei teh, leitung nate sang nang tawh kikholh ding ut zaw ing. Maw, leitung gualnopnate sang nang tawh kikholh ding ut zaw ing ci-a i dawn theih ding nakpi takin thupi hi. Pasian in amah it penin, it penin nei a i kikholhpih ding deih hi. Thudangte sangin i it zawk ding deih hi. Amah in gan tawh nong biakna uh sangin a kip a kho nong itna uh ka deih zaw hi ci. Bangzah takin biakpiakna bang hat in, mate, tanglai ngeina bang ci lehang, sakawh biakpiakna bawl, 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 bawl in amah it khol lo, a biakpiakna lam bel hat bilbel. Topa in bang ci, biakna nong piakna sang nong itna uh deih zaw ing ci hi maw. Biakna pia lo ding cih bel het lo. A veve biakna pia, biakinn bang kah, pongman a kah hi na. A hiang Topa itna taktak om khol lo thei hi maw. Nong itna hi ka deih hong ci hi maw Pasian in. Nong itna, na sungtawng itna hi ka deih hong ci hi. Tua hi tak ciangah Pasian itna, leitung na khempeuhte sangah Pasian itna i neih zawk ding Topa deihna hi. Amah tawh hun i zat khop ding deih hi. Pasian in kikhawlkhawm ding, Pasian hopih ding e. Ama hopihna zong ngai ding, en zong hopih. Tua pen Pasian lunggulh mahmah ahi ve. Zan a Sia Zam hong gen mah banga, inn a lengla khat hong pai in, hopih het kei mawk lehang, tua lengla pan bel nopsa het lo ding ahi ve maw. Zan diak a Huaimangte nuta teng, nuta hong hawh in a, tua laitak nung nipi ni mai pah a, a te le Huaimangte, Hua Hau Bun nute pate hong hawh in a, ciang ngeingai, Kimpi zong hong mai in ve. Tua in a, Huaimang nute na, Kimpi nang siapa kiang na hawh zelzel, siapa cim lo tuam ding a ve maw. Kimpi na bang ciang ci le, hong hopih ngei bek kei. A computer bekbek tawh buai, hong hopih ngei bek kei. Tua dan a lengla ka hopih ngei kei leng bel nop het lo hi maw. Hopih ngei bek kei, computer bek tawh buai. Hopih man lo takpi. Amah bel ka kiang a paupau den nong pi long ho. Keu le mah kum pa paupau la don se lo. Amah la a pau dan ma paupau den. Pau ta kei le phamawh lo hi lai. Ko bel kiu kituak dun. Ko te te ci lai. Tua hi Pasian pen bang ci. I kikhawm ding ut maw, i hopih ding ut ai ve. Thungen dingin Pasian bang tawh hopih ding. Thungetna tawh i hopih ding maw. Thungen ding Topa aw ka lungdam lua tu ding hun pha nong pia. Thungen ding hopih ding. A ngena thapai ding zong hi loin lungdam ko ding hi maw ka mun tawh. A ngena thapai thungen ding ka tia ka. Thungetna sungah lungdam kohna, phatna, cihte kihel ai ve maw. Thunget a kici sungah lungdam kohna phatna. Nget thapai lo kidet sam lo ai ve maw. Hi nget dingte ngen ding, tua takte ngen bek a lung thapai lo ding, hopih ding, lungdam ko ding. Lawmta bangmah a lungdam ko ding. Enokte Pasian tawh tonkhawm, Elijahte Pasian tawh tonkhawm cih tak ciangin tua dan ai ve. Pasian hopih ngiat, lawmta kikholhkhopna hopih. A lungsim tawng pan hopih, a gingkia zong hopih, lungsim tawng pan zong hopih. Pasian tawh kikholhkhawm maw. Tua pen Topa deihna hi. En ama hopihna i theih ding tak ciang mah Lai Siangtho lem ding, Lai Siangtho sim ding maw. Pasian Lai Siangtho tawh hong hopih. Tua hi. Tua bang dan kikholhkhawm ngiat ding Pasian utna hi. Topa Jesu in zong na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it in a ci hi. Pasian pen amah a it mite tungah bangci lungdam hi. Na khempeuh sang Pasian i it zawk a, kikholhpih dinga nop i sak zawk a maw. Na khempeuh gualnopna tampi takte, a uthuaina tampi takte sangah Pasian kiang mah nop i sak zawk tak ciangin ah Topa lungdam hi ci i nuntakna tua pen i kisin thupi mahmah ding hi. A nihna, amah i muan bitteh Pasian lungdam hi ci. I muan bitteh, i muan suakteh maw. Pasian pen muang bang na piang, muang tan suak zo lo thei ve maw. Muang bang na piang, muang tan suak zo lo thei ve. Tua hi Pasian pen i muan suak cinten takteh lungkim hi ci. Lungdam hi. Noah in Pasian muang mahmah hi. Noah in a muh nai loh thute ah thupiak kholhna a ngah khit ciangin upna tawh Pasian kihta in ama innkuanpihte gum dingin teembaw a lam hi. Kici hi. Hebru lian 11 neu 7 ah maw. Noah in Pasian a muanna hih laitak pan kisin hi. Pasian sawlna bangin teembaw lam. Maw, Pasian thupiakna bangin teembaw lam, tua laitakah Noah in Pasian a muansuakna kisin thei. Bang kisin thei ding hiam cih leh simsuk leng, teembaw a lam a kipan a zawh dong Pasian muangsuak hi ci Noah. Maw, teembaw a lam a kipan teembaw kum bangzah lam ci a leh? Kum 120 ta ngial a maw. Kha khat cih bang hi lo, kum khat cih bang hi lo maw. Inn khawng i lam tak ciangin ah, hih khawng lai-ah, hih khawng lamah inn lamte bel, bangci dia, kum khat khat, kum bangzahzah lam ci nong thei hang. Ei khualam khawng bangah inn i lam tak ciangah kha thum kha li bang sawt thei ve. Kum a kum zong sawt thei phial. Tua sung teng bangci i lungkiatna hun tam peuhmah man a ve maw tawh. I sik kang lei nading kitasam zel e, i sik tukilh lei nading kitasam zel e, i letlamate i piak ding kitasam zel e, i lungkiat hun tam peuhmah hi ve. Noah zong tua ci ni teng phukha lo ding hi ve aw. Kum 120 sung teembaw lam lungkiat huaina tam mahmah hi. A hiang bang muangsuak hi ci e. Muangsuak hi. Kum 120 sung Noah in Pasian muangsuak cinten hi. Bang hiam cih leh Noah adingin lungngiat theihna, lungkiat theihna ding thu thum om hi. A siang lo siamten maw, a lunghian theih nading, a lungkiat theih nading, a thanem theih nading thu thum om hi. Khatna, Noah in tuicin tun masiah guah cih bang mu ngei lo hi. Tua hun lai-in bangci, Pasian guah zusak loin leitung panin meilum kaito in leitung maitang khempeuh guah kawtsak hi ci, Piancil lian 2 neu 5 pan ci maw. Guah zu cih bang om ngei lo. Tua laitakah maw, guah zu cih bang om ngei lo in ah, Pasian in lei meilum kaisakin tua tawh leitung a nel den, singkung singnote a no suah den hi lai ve. guahzuk cih bang mu ngei het lo ahih manin ah, Noah in kum 120 sung tuicin tung ding cinte mawk kiging a lam laitakin guahzuk tuan peuhmah lo maw. Kum khat lam guahzuk nading a lim a lai om tuan lo. Kum nih hong sawt guahzuk nading peuhmah om thei lo. Leitung a ngei mah a ngei lel, lungkiat huai, uplah huai mahmah ding lo maw. Ahi a Noah in kum 120 sung teembaw a zawh dong lam ngiatngiat ahi maw. Guahzuk tuak kei e, ka thadah ci lo ahi maw. Guahzuk dingin zong bangmah thil i om thei kei e, hong kikhel kei. Thadah huai lel, um nawn keng cih tawh Noah khawl lo hi. A zawh dong mah lam suak Noah in um suak hi ci. A nihna, Noah in tuicin cih thadah tuipi zong mu ngei lo hi. Tampi gamlatna teng hi. Tuicin cih thadah tuipi zong, tuipi kiangah teng hi lo, mual tungah teng a ve. Noah mu mual tung mi a. Tuipi pana tai le tampi a gamlatna munah teng. Teembaw lam ciang zong mual dawna lam hi lai ci a, mual dawna lam hi lai. Tua tak ciang Noah dingah tuicin tun ding cih pen ngaihsut hak mahmah ding a, a lungsim ah maw. Tua hunah ngaihsut hak ding. Tuicin tun ding cih pen ngaihsut hak mahmah ding, up hak mahmah ding. Ahi hang Noah pen tua bang teng tawh lungkia lo in ah, teembaw a zawh dong mah lam, Pasian gen bang tangtung ding hi ci-in um suak hi ci. Tua ciang thumna, ganhingte a kaihkhop nading le teembaw sungah a khop nading zong haksa mahmah ding hi. Ahi hangin Noah phun lo, paulap zong lo, lungkiat ding zong ngaihsun loin Pasian muang bit a, Pasian zong lungdam hi. Pasian in Noah kiangah bang ci, teembaw a zawh tak ciangin ganhing teng kaikhawm in a ci man loh nadingin teembaw sungah limtakin koih in, teembaw sungah kem in ci. Tua pen Noah a ding na haksa mahmah ding ahi. Ganhing khempeuh kaikhawm ding, ganhing a nam nam a ci man loh nading a, a nu a pa kop khat ta teembaw sungah koih ding. Teembaw sungah amau innkuan tawh khuasa khawm ding. Noah in ei dan ding kituan, Noah zong ei bangmah mihing mah. Ka la sa hi bang peuhmah kei a ding haksa lua. Ganhing teng kaikhawm le gulpi khawng kaikhawm ding, ua vasate khawng, aisa khawng kaikhawm ding. Tua laitak a zulei khawng e kaikhawm ding maw, tua tak ciang sapi buh, hok buh, vompi khawng, humpi khawng, sahang khawng kaikhawm ding. A zangsial khawng kaikhawm ding. A kihta kuai tawh, a tuamtuam a lian a neu tawh teembaw sungah omkhawm ding. Noah a ding, Noah a ding ngaihsun le Topa, hih pen kei a ding haksa lua ci huai le maw, kei a ding haksa lua ci zo keng. Ngaihsun zo keng ci nuam ding ai le maw. Noah in phun het lo hi, amah a ding haksa mahmah ta le. Pasian cih bangin sem, phun het lo, paulap zong zong het lo in ah sem hi. Tua manin ah Pasian Noah tungah lungdam hi. Late lai-atpa in Topa in amah a zahtak mite le ama itna kip a muang mite tungah lungkim hi. Pasian i muan tan suak ciangin ah lungkim. Haksatna om ta le Topa muang, muang. Ei bel haksatna om pian takte paulap khat dong kitol ziau. Tua pen ei baihsak lam ahi maw. Noah tua dan hi lo. Haksat ta le ama a ding gen hak ta le Topa cih banga hi tentan maw. Topa thupiak banga tavuan ci e le. Topa a muanna tawh tua banga a tavuan pen sem suak hi. Tua pen Pasian lungdamna. I nuntakna tua dan tam peuhmah mah ve. Biakinn kah ding khawng i man ni a kah sawm bek hi ve. Tuni Jesu mihsa ni e, pai ni cih khawng mah ve. Kikhawm ni cih khawng i lungsim ah om ziau hi. A tua i tawlngak ni nangawn ah tuni bel hi peuhmah hi. I mu nuam in tawlnga nuam in cih khawng om thei lai maw, tawlngak ni khat. Tua hi paulap tampi tak zongin Pasian tunga i tavuan pen sep ding bang ci dia pengsak thei lo maw. Paulap tampi tak kisak i tavuan sep ding pen kipengsak thei. Khamtung lam bang ci le hang pawlpi meeting khawng upate pen amau sun a lo kuan, nisa lak a lo kuan, na sem gim mahmah. Sun a la ki-meeting thei lo tak ciang nitak mah meeting kisam hi mawk in tampi tak pen gim kisa in meeting pai lo ziauziau le lua hi maw. In a yang a tua dante pawl tua bang dan a cian hi. Ei zong i phut khak hun tampi tak om ding. I gim man a Topa tungah i sep ding sep zo lo. Haksa a sak man, i buai man a Topa tungah i tavuan khat len zo lo, man ta citak zo lo, i hih ding bang hih zo lo, paulap zong pahpah cih dan om thei. Tua pen Topa muan cintenna na hi lo. Noah in amah ding haksa mahmah ci ni tampi tak om hi. Tuipi zong mu ngei lo. Guah zuk ding dan zong mu ngei lo, lamet huai het lo. Ganhing teng kaikhop ding le ganhing teng tawh tengbaw sungah busak ding cih amah ding baih het lo ding. Mate. Tua ganhing teng tawh tengbaw sungah tengkhop ding cih thadah i inn sungah i an nek laitak i kiangah ui khawng in a mi hong pekpek ni heh suak i sung. Amah pen ganhing lompi tawh kihtakhuai tawh a bang a gul a bang a sakpi tawh tengbaw sungah om ding na haksa ding hi. A ganhing teng nong kipetpet zong om lai ding hi. A don kul ding ahi maw. Tua hi na ni haksa mahmah ding. A hiang Topa muang dan suak in sep hi ci a ding maw. Tua pen Noah tungah Pasian a lungkim. Tua hi man Late la, la sa in Topa zahtak a ama itna kim a muang dan suak mite tungah Pasian lungkim hi. Maw. Noah in kum 120 sung tengbaw lam hi. Lungkiat huai mahmah tham ding hi. Bang hiam cih leh guah zuk nading lim om vet lo hi. Kum 120 sung dong guah zuk dan ding lim om vet lo. Ni bang sa semsem zaw sawm thei lai hi. Lungkiat huai mahmah ding. Mite in bang ci ta, mihaipa ci-in kizahpih kimawhsak ziahziah lai ding hi. Na khaihuapa kici ding ahi maw. Tuicin tung ding ci-in a tengbaw lam kawmah Pasian thu gen in, ute naute na mawhna kisik un, tengbaw hong lampih un, Pasian in tuicin tungsak ding hi ci ngiat ci-in uh Noah in. Tua ciang mite in huih pha na, huih pha na, nang tuicin cih bang koi ah guah zong a zuk ngei lohpi, mei zong a kai ngei lohpi. Ci-in mite in a hai bangah kum 120 tang hial ahi tua maw. A hai bangah mu ding uh ahi. Ahi Noah pen lungkia lo hi. A zi a tate nangawnin a pa uh a man lo phial hiam ci-in ngaihsut kha ding uh a, na ngaihsut ding le maw. A zite tate kia singva pua hun ci lel, mual tungah tamtak singva sat hun ci lel ding, sing hong dong sak ding uh pa kop kop a maw. Guah zu ding a la lim om thei peuhmah lo. A tawpna ciang a tate, a zite a tate nang i pa uh a man lo phial zaw le. Ama thu la mangmang ve hang ci phial maw phial maw. Ahi na, tua zah tungah innkuan sungah a zi a tate nangawnin zong a pa uh muang lah phial ta ding uh. Lungnianhuai mahmah kha ding hi. Mite mai-ah zong nuamsa nawn lo, maizum kei ta ding uh hi ci le maw. Ahi na, thugen bang, a gen bang, a tangko bang, a bangmah a lim a lai om lo thu. Tuicin tun zia ding peuhmah om thei lo tak ciangin bangci hong maizum huai phial mawk takpi ding ahi. Mata zuau puah bai peuhmah ding ahi. Ahi hang Noah lungkia loin Pasian muang suak hi. Tetti pang thu, Pasian thu tangko suak, tengbaw lam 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 lam. Tua manin Pasian Noah nuntakna a lungtang hi. I nuntakna tua pen sim hi. Pasian kamciamte pen thakhat thu a hong tung pahpah het lo ahi. A haihuai tawh a kibat ni om ahi, Pasian upna a cih tawh maw. Pasian muanna upna cih tawh a haibai tawh a kibatna hun tam peuhmah le leitung kim le pam tawh i bangci dia i tehtak ciang a maw. Ahi hangin ah Lai Siangtho tung mah kinga cin pen ah Lai Siangtho mah muang tung pen ah Pasian i muan suak hi. Topa lungdam hi. A thumna, lungsim khempeuh tawh a thu i man teh Pasian lungdam hi. Pasian bang tak ciang lungdam, i lungsim bup tawh ama thu i man teh. Lungsim khenkhat tawh mang in, tua tak ciang mang zo lo zel in, khawl zel in, mangtan suak zo lo, mang bit zo lo. I lawpna tengah mang in, i lawp khol lohna tengah mang lo lel. Mate. Ci bang. Ngah nading omna tengah lawp in ah, ngah ding om lo, om khol lo tak ciang lawp khol lo, mang zo khol lo, ci bang maw. Tua dan a i om teh Pasian pen, tua pen thumanna a bit hi lo. Thumang bit, lungsim khempeuh thumang, i man bit zawk teh Pasian lungdam hi. Pasian Noah tembaw lamzia ding kician takin gen hi. Piancil a lian 6 a neu 14 pan 14 kha maw. Noah i tembaw lamzia ding kician takin gen hi. Hih Lai Siangtho i puak le simkhawm ngeingai hi a. Na len bo Piancil lian 6 a neu 14 pan 16 maw. Noah teembaw lam zia. 14 panin 16. Khai le a kiton in ah sim ding maw. I puak bangbang Kawl lai pawten Kawl lai sim ding, Mang lai pawten Mang lai sim ding. Ei lai lo Lai Siangtho kammal kibang lo. Ei a tek sim ngeingai ding in ah. Zo maw. Khai le Piancil lian 6 a neu 14 pan 16 maw. Khat, nih, thum. Na a dingin Noah ta. Lungdam ko in i phat tawntung teh Pasian lungdam hi. Lungdam ko i phat tawntung teh Pasian lungdam hi. Na neuno khatpeuh hangin phatna le pahtawina i ngah teh i lungdam mahmah hi. Mate, i pen i khansana te khai, na neuno khatpeuh tawh hong kipahtawi, hong kiphat in i lungnak dam lua. Mate, nuamsa lua i zawzeh hi. Lungdam mahmah hi, na neuno khatpeuh tawh hong kiphat. Inntek nu bel siam mahmah hi, siate bang hawh hi na. Inntek nu bel nak siam mahmah hi baw, ci laute nak kong hong neih sek mah. Nuamsa pah i pian hi ve mate. Na neuno khat tawh kiphat teh lungdam mahmah hi. Pasian zong tua bangmah hi a, phat ding pahtawi ding na ut hi. Pasian zong i lang dodo sang a phat ding pahtawi ding. Tua pen Pasian lungdamna hi. Noah in tuithin a kiang teh lungdam kohna piakna bawl a, Pasian lungdam in bang ci ci, namtui sa hi. Nak hoih mahmah sa ka ngei lai. A lungdam man hi Pasian. Lungdam ahih tak ciang a tua Noah i biakpiakna meikhu pen namtui sa hi sa se. Ahi na, namtui sa. I lawm ngaih mahmahte zak kha zong namtui sa veve lai. Ngai lua ahih man maw. Pasian pen lungdam kohna biakpiaknate namtui sa hi. Maw, lungdam kohna biakpiaknate namtui sa. Lungdam kohna, lungdam kohna Pasian lungdam mahmah ci. Pasian in biakpiakna dingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi ci hi. Late nambat 10 a tang 11. Lungdam kohna na deih pek mai. Lungdam kohna dinga biakpiakna hong paipihte kei hong pahtawi. Pasian. Tuni-in ah lungdam kohna biakpiakna i na nei hiam? A ci huai mahmah. Maw, lungdam koh biakpiakna i na nei hiam? I sanggam Mizote mah tawh lawmthu soi ci uh na mah tawh mah hat peuhmah ahi. Lungdam koh biakpiakna maw. Tua hi na lungdam koh biakpiakna i bawl ngei hiam? I sang hon ni, i tang sawm hon ni, i nasep ngah ni, ci bang khawng e, i lungdam ni diak khat hi na, siate khawng bek sam, pawlpi pu pai kei lo siate khawng bek sam, an nekpih lungdam koh biakpiakna i bawl hiam? Mate, ci khawng ngaihsut huai mahmah. Tuate pen Pasian min tawh i bawl hi, Topa an a lungdam mahmah hi maw, kha den. Khristian nuntakna tampi na i sin hi maw. I ta neih ni lungdam mahmah hi ve mah tawh. I lungdamna koi ci pulak hiam Topa tungah? Tanu khat i neih ni, tapa khat i neih ni, siate khawng sam in ah lungdam kohna i pulak hiam? No? Ngaihsut huai peuhmah ahi ve. Tua hi in ah lungdam i koh hun ding nak tam mahmah napi in kikoh khol lo e. Ei tuk mun ah bel lungdam mah in, ai a Topa tungah pulak dan siam lo e maw. Topa tungah i lungdamna lang thei lo. Topa na ama nasemte tungah lungdamna i pulak, amau nasemte tungah lungdamna i lak biakna i lui pen aman ama tungah a piak a, a na sang lua e maw. Keima min tawh ka nasem neu pen tungah na bawl uh, kei tungah bawl ding uh teh ci a, Topa. A Topa pen mit a mu lo hi, mit a mu lo hi tak ciangin mit a i muh ama kusa a omte tungah i bawl ding na hi. Tua pen Khristian tan a si huai. Mit a i muh ama kusa a om mite tungah Topa tungah i piak nop mah, Topa tungah i bawl nop, i bawl nop mah, Topa tungah i lak bang, ama musa omte tungah i bawl ding na hi. Maw? Lungdam koh biakpiakna piate tungah Topa lungkim hi. Phatna lungdam kohna in sagawh biakna sangin Topa lungdamsak zaw hi ci lai hi. Biakna, sagawh biakna sangin phatna lungdam kohna in Topa lungdamsak zaw hi. David in la tawh Pasian min ka phat ding a, lungdamna tawh amah ka pahtawi ding hi. Hih banga hihna in bawngtal khat ahi a, a ki le a khecinte tawh a kikim bawngtal no khat tawh sangin ahi zongin Topa lungdamsak zaw ding hi, ci hi. Late number 19 tang 31. Phatna ngiat tawh lungdam i ko. La ngiat tawh Topa i phatna, Topa lungdam mahmah na hi. Mah tawh la ngiat sa, praise and worship khawng a thupi mahmah. A mai-a khangno pawlkhat in khua-ul mel kai lian zen a hong makaih. En bel en hi ciah cih khawng lo. Pau ngan lo maw, hi bel maw. Tua lungdam kohna a tua phatna. I pau ngan lo. I lungsim takmah tawh kisa late i sak hi. La pen lungsim tawng tak tawh sa leng khitui hong muang tuang thei ve maw. Hong sukha lua hi maw ke tua lai. Lungnopna tha hong pia ve. Topan tua la tungtawn hong hopih thei ve. Lima. Sia Gam cih maw. La tungtawn a lamang tungtawn hong hopih ve. Pasian. Siate thugenna tungtawn hong hopih ve. Hong ta. I lungsim hong koih thei ve maw. Tua Topa phatna pen Pasian lungdamna hi. Lai Siangtho thak ciangin zong phatna le pahtawina mah a thupitna kigen suaksuak lai hi. Lai Siangtho lui bek hi lo maw. Lai Siangtho thak ah zong phatna le lungdam kohna a thupit zia kigen suaksuak lai hi. Paul in na na ci pah. Bangmah thu ah lungmang loin na khempeuh ah hehpihna phatin na ngetnopnate uh Pasian kiangah na ko un, Philippi a lian 4. Lungman bekbek, khakhun bekbek, phun bekbek, thum bekbek sa thei un la. A ci lo maw? Na khempeuh ah Pasian hehpihna phat un la, na ngetnop uh, na ngetnop uh a om leh ko un. Hong ci. Lungdam ko ding Pasian tungah. Hebru laikhak ah zong tua ahih ciangin tua Topa hangin eite in ama min i man mukgah ahi phatna biakna Pasian kiangah a tawntung pia ni, ci hi ci. Hebru a lian 13, neu 15. Mukgah hi ci zawzen e, phatna pen mukgah hi ci. Kam tawh phat i ciang a, kam tawh pahtawi i ciang a, ama min, Pasian min i manna mukgah hi. Tua hi na, Pasian phatna pen na gah sang mahmah hi hang. Pasian tungah lungdam ko in a min i phat ciangin gualzawhna khang semsem zaw lai hi. Kei leng hih thei tawp a lungsim tak mah tawh lawp tak a i pannate i sepnate a Topa hi. Pasian in Noah hih bangin lamlak hi, tuicin hong kiam ta. Tembaw panin Noah te innkuan pusuak ta maw, paikhia ta. Tua tak ciang Pasian in Noah thu pia hi. Pung unla tampi pha in leitung dim un, ci ta maw. A nungta a gamtang peuhmah nang a dingin an hi ding hi. Kung hing khempeuh nang kong piak bangin na khempeuh nang kong pia hi, ci hi. Noah in tun bang nei ta, tavuan khat nei ta. Maw, nasep ding tavuan khat nei ta. Tuicin kiam ta, tembaw pan pusuak ta. Maw, tuicin kiam ta, tavuan khat nasep ding khat nei ta. Pasian lamlak. Pung unla tampi pha in leitung dim un. Tavuan khat nei ta. Tu-in Noah in leitungah hun thak pana na a sem dingin Topan sawl hi. Noah in hun thak a pan ding hi ta maw. Ama hangah hun thak pan kik ding ta, na sem ding, leitung dim ding, pung ding, leitung hah siang ding. Mate, ankungte hah ding, ganhingte kem ding, a tavuan hi ta hi maw. Tua hi. A sepna khempeuh zilin thupha pia dingin Pasian kamciamna hi. A sepna khempeuh Pasian in zil kikeh a thupha piak dingin kamciam hi. Nang kong piak bangin, bangah, kung hing khempeuh nang kong piak bangin na khempeuh nang kong pia hi. A sepna khempeuh, ankung a hahna, singkung a hahna khempeuh, ganhing a kepna, ganhing a zualsakna, ganhing a kepna khempeuh. Ei Zomite tawh kilamdang mahmah ding maw. Zomite bel i muh peuhpeuh that maw. nuam zaw sawm maw. Sai ni tawh kikuah, sai ni tawh kap, kipah lian maw tawh. Va sai muh le kap, zu sai muh le kap. A that ding a vak maw. Noah pen Pasian tua ding a pia lo ahi maw, ganhingte kem ding, singkungte hoih taka kem ding, ta bang pia. Ahihna kei lo Pasian i lo gige na thupha pia kamciam hi. Tua pen kha lamah tengkhansakna na hi. Pasian in i nasepna khempeuh lungdam takin hong pia gige hi. Pasian in tuni-in ei mimal khat ciat i sep i bawl khempeuh lungdam takin hong pia gige. I tate khawng hong khang toto, hong kihel toto, hong kihel toto, hong dim theih bangte ei lungdam ni ve mahmah, lungdam nuam in ka kitupa, tusuk pah zelzel ahi a, amah a lungdam pah bangah ei a nupa te lungdam tu ding te ta, ding ta. Khut beng pah tawi kei, a pia kei ve maw. Tua tak ciang bawlung bang hong sui thei. I lungdam to semsem, i tate khan to zia, i tate kikhel zia. I mit dim a gil hi ve hang mate. Ai na. Pa ken a guh kheuh thei ta kei lungdam lo a ci ta. Tua tu khawng tel tel a guh kheuh thei ta. Pa ken a guh kheuh thei ta kei lungdam lo. I tate khan to zia. Gil hi ve mate kikhel. ABC khawng ci thei zia. Ciau in i lungsim tawh khan nuam mahmah. Pasian zong tua dan lian a hong vil hi ve aw. I nasepna khempeuh ama a ding a i nuntak theihnate khempeuh ama hong vil gige in a lungdam mahmah ve Topa a ding a i sep sunsunte a. Topa a ding a i kalsuannate lungdam mahmah. Biakinn khawng pai keukeu tak ciang Topa lungdam hi aw. A tanote a man hong nei lian a tak ciang a, a mit dim a hong en. Thu khawng ngen a i khuk din khiukheu te Pasian na lungdam lo hi zen a hi. Mata. Topa a ding a, Topa aw, ka nuntakna nang a ding pia khia ing khawng i cih tak ciang tha na ngah mahmah ding lo Topa in ngaihsut. Mate. Tuni in zute zate phiat ni ngei khawng i cih tak ciang Topa na lungdam kan ding ahi. Topa tuni ka sumpi nong piaksak thupha ken lak panin a, hi sawm a khat tuni nong kong piak ding hi. Sawm a khat bawm kha i thun teh Pasian hong mu lua, a lungdam lua ka tano in sumpi pia ta. Na lungdam lua ding hi maw, ka ngaihsut ding hi maw. Mate. I tate i vil bang lian a Pasian hong vil ahi ve. Tua hi. Ngaihsun le i tanote e. Lai Siangtho bang sim teh. I lungsim dong khat tha ngah lua kisa hopih ngam lo hi e, hi ve maw. Lai Siangtho sim. Cih khawng Lai Siangtho khawng len teh i lungdam mahmah i tate in. Pasian zong na lungdam kan ding. Biakinn i khopna khawng teti khawng pan teh e. Ni khat peuhpeuh tu lawm Jesu na sang ngai, Jesu na hong nei hi ve. I cih teh Pasian a na lungdam lua na hi. Pasian na lungdamsak ngeina hiam? No? Pasian na gamtatna na sepna tawh hong vil hi. Pasian na lungkimsak ngeina hiam? Maw, Pasian lungkimsak mahmah maw. Tua in Pasian na lungdam mahmah hi. Pasian in nuntaknate khempeuh lungdamin hong en gige hi. I nasepna, kimawlna, tawlngakna, nekna, dawnnate ah lungdamin hong en gige hi. I sep i bawlna khempeuh hong vil gige. I kimawlnate khawngah hong vil gige. Mata, tua tak ciang koi teng a pai i hi hiam? I heksuh hektohnate Topa a lungdam mah ding hi. Hong vil gige. Mata, tuni a i lutna bang mun a lut i hi hiam? Ei khuapi sungah gam khangto mun a omte bang. Japan te khawng kuamah hong mu peuhmah lo, hong thei peuhmah lo. I toilet zong ah kuamah hong thei lo. Kuamah hong thei peuhmah lo. Tua tak ciang suakta khat hi, lut bangah om thei lo mah. Ai kuan hong mu hiam, i Topa hong mu gige. I Topa hong mu gige. Topa lungdam hiam, i hawhna, i vangna, i sungtum pusuahnate ah. Cih pen ngaihsun le. Topa nong pakta mahmah ding a, ka ta in tua mun cia pai lo. Mate, ka ta pen tuni tua hotel a lut lo. Mi lutna hotel te a pai lo. Hong ci ding a maw. Christian te a ding a thupi mahmah. Hotel nong ci lo khong a man tak ciang. Mate. Tua takte i sum i paite bang a sang. Mission i paite bang a zang? A siangtho in i zang hiam? Topa minthan nading i zang hiam? A ni thei thei nekna dawnna zatna in i zang hiam? Hua lawng ka sa hi computer tawh kimawlna, game kimawlna tuamtuam lawng ka sa tua khawng a mite kigual kei lo ei maw. Lut nuam lo kisa kigual lo. Menna sum ngahna hiam a Pasian deih hi lo ei maw. Hi na. Tuate khawng i cim ding na hi lo. Tua khawng ei kigol loh takteh, kei bang biakinn kah ding, biakinn pai ding khawng a kong pai phei tak ciang a, mi hua buta tun ma diak i gual dan si diu diu. I awlmawh vet lo i khente Topa lungdam mahmah ding hi maw. A dante kha hite kin lo hong ci ding a, tha mahmah ding a. Biakinn mah pai bangbang hong ci nong ding a. Tua man tuni in ah Topa in tua bang dan i hek sung i hek tawhna hong en a, ama deih bang a i hek takteh Topa tha na ngah mahmah hi. Paul in ci ta hi tu-in ah, kampau ahi zongin bawlna sepna maw, ahi zongin na hihna khempeuh ah Topa Jesu min suangin tua Topa hangah Pa Pasian hehpihna phatin na khempeuh na bawl un ci hi. Kolose a lian 3 neu 17. I kampau, i sep i bawl, i hihna khempeuh bangci Jesu min suang Pasian minthan nading in sem un. Tua hi in ah i nuntakna bup tua ding hi. Pasian deihna bulphuh nuntakna hi tua hi. Jesu min suang nungta ngiat ding hi. Hi ve. Ahi na, Pasian min suang a nungta ngiat ding. Tua hi. Tuni in ah i hihna, i bawlna khempeuh, i kampauna khempeuh a ngaihsut huai vive. Lei pen uh hak penpen ci Lai Siangtho nangawn in na gen maw. Lei pen neu mahmah napi in ki-uk zo het lo. Ci ngiat a ve James sungah maw. I lei pen thal peuh tawh kibang hi ci maw. Thal tawh kibang. I lei tawh i kap pakpak, i kap pakpak. Thal bang hi leh mi tampi tak si khin ding a hi maw. I lei pen thal bang a a sisak thei mi tampi tak. Tua hi tak ciang lei pen uh hak mah. Kampau ahi zongin, hihna bawlna khempeuh ah Topa min suangin pau un la, sem un la, bawl un ci. Tua pen Pasian deihna bulphuh nuntakna hi. Tua banah amau lungsim khempeuh a bawlpa in amau gamtatna khempeuh en gige ci lai hi. Late nambat 33:15. Lungsim a bawlpa in gamtatna khempeuh mitsuan gige hi. Pasian hong mitsuan gige. I lungsim tawng dong a kipolak ci maw Pasian tungah. Ahi na, i lungsim tawng dong a Pasian mu ahi ve. Lungsim tawng Pasian ngiatin bang ci ahi. No a puatham teng en uh cin ken bang ci. Lungsim en ing ci lai Pasian. Mihingte tawh puatham teng en. Mah tawh kei lungsim en ing. Tangvalte bangin zawl i hel tak ciang a kizep teng puatham teng bek mah i mah hi ve. Lungsim mu pak lo zo ciang. Tua ciang nungakte dong kizep huai veve. Kizep te puatham teng mah ki pak tua teng ka ki lunggulh thei. A ki bang te a kingai thei. Ai Pasian bang lungsim hi kei et ci ve. Lungsim hi kei et. Tua mah i lungsim hong en gige ve, ngaihsutna pan a siangtho in a thupi. Na siamna, na pilnate ama minthan nading a na zat ding hong en gige hi. Tuni a siamna hong piak, mah tawh pilna hong piak, bang hiam khat hong piakte ama minthan ding a na zat kik ding Pasian hong en gige. Mah ka gen ni sa mah bang a gei thatum nupi nia lamte bang gen nak thei gige ahi ve. A lam a gei thatum siamte na kisuang kon la. Kei a siam om lo. Zia nei mah te, zia nei peuhmah mai i lut in a. Haksa peuhmah hi. I mai pilna ei gim kei. Zia nei ding hiam lo i siamnate Topa minthan nading a piak ding lawp mahmah ding hi zaw hiam i theih sunsun. Tua bang peuhmah pen Pasian in a nakpak tak tak ding hi ve mah tawh. Nisim a biakinn kikhop siam ah pen luksai khat tawh i video camera teng pua kenken a pai den hi mawk in, en i Lai Siangtho puak zong khop ci le a man khop mahmah le. Nisim tua. A hih theihna, i hih theihna Topa a ding a zang. Maw? I hih theihna. Gospel khong pai ciang a guitar pen a kisam penpen a, hiang a puak ding a that a huai penpen. Kituh lo. Kituh lo, tua guitar pua ding pen. Maw tawh. A hiang a, tua a man masate Topa lungdam mahmah ding maw. Pasian hong it kik. Mate, i siamnate, i vaknate Topa i pia hiam? Ama tungah i piak kik ding a Pasian hong piak tawh kop. Tua tak ciang a Topa deihna bulphuh a nuntakna hi. I nuntakna i tupi pen ding Pasian lungdamna mah ahi hi. Paul in, tua ahih ciang kote in pumpi sungah ahi in ah ka om uh hi ta leh, cih tak ciang nungta hi ta leh hong cihna hi maw. Pumpi tawh kikhen in ka om uh hi ta leh a cih tak ciang si in hi ta leh hong a ci. Pasian ka lungdamsak nading uh ngimna nei in ka hahkat uh hi. Pasian lungdam nading bekbek ngimna nei in hahkat uh. Pasian deihna bulphuh nuntakna in Pasian lungdam nading bulphuh a nuntakna hi. Maw, Pasian deihna bulphuh nuntakna cih pen bang a, Pasian lungdam nading bulphuh a nuntakna. Tua lo i nuntakna khempeuh a mawkna hi a, Pasian lungdamna lo a i nuntakna khempeuh pen a hut a mawkna. Pasian ciapteh khak a om lo maw. Pasian hong ciaptehsak lo ding le. Khiatna nei lo nuntakna hi pah hi. I nuntakna i tangthu Pasian hong ciaptehsak ding te guai mah hi. I tangthu i nuntakna pen Topa in a ciapteh te guai mah hi. Pasian sazian ah bang ka kiciapteh hiam? Topa in ama kiang tun tak ciangin i nuntakna pen hong sim kiksak ding maw. Tua tak ciangin tuni Pasian deihna pen i thusimna tungtawn in i nuntakna khempeuh ah ngai ding hi hang. Nate kipan thei ding na hun pha nong piak manin lungdam thu kong ko hi. Amen. Topa, tuni in ka gen ding na kammalte na man thupha hong pia in la, a thak in sathau ding in la, a za ngai mimal kim a dingin na sungah a thak in Topa zong thupha na le Topa a thak in kalsuanna pha thate hong suaksak ta. Tuiphum sung panin a zalian pian teng zong zui dingin tua a bausak kisam ahi ve. Ina tua hi ina, hih Judson kum 200 a cinna hun sungah tuni ina eite zong ama mission na nasepna pen a khawl hi lo a, kum 200 cin hang ina looking into i mailam et ciang sep ding tampi om lai cih pen tua i phawk ding tua zong nuam hi. A tangthu tom i et ciang Malden pan suakin, leitungah suakin napi in ama i sihna pen tuipi tung, a pumpi pen ngasate ne cih zah dong a, ama i nuntakna serve the world cih, mi ta ding nungta lua kisa, a si ciang nangawn ngasa ta dingin a pumpi ciah hi. Thugen siam hi leh tuni ina mission challenging mah ne. A gen siam hi leh tui luang tampi tak mai ama zi thum nei ci ni. Thum neina pen thum a lai lo na, a yang a masa Anne in hong nusiat ciangin nei lo khuamuai ciangin Sarah nei kik in. Tua Sarah nei khit ciangin, tua a si khit ciangin khat Emily lai ina, a zi nih pen ama i si ma in si in, khat pen ama si khin a si hi. Ta 11 nei in sagih pen si in si khin hi. Tua manin bicentennial cin kum 200 a cinna ci mite lungsim sungah hih mission nasepna pen ngaihsut ciangin, kei nidangin Tedim sang ka kah ngei a, a Tedim a khuk sungah mi a lawm khekte bang te sangin Tedim pen bei zaw leh hi. Hia, Pu Suante mate. In kei bang sang kah khong ka ciah ciang a hua Nu Niang Bawite inn pan a tuak sukin tua Tedim khukpi khong en sukin ta inn kilam khong. A nidang a pen tua teng pen khuapi sung napi in bang hang nai teng ci-in a, Jeremiah dan a, Jerusalem kulh khong en in a khitui luang kei cih dan a, kei zong Tedim a Pu Suante inn khong en toto tua khong peuh lam siau in thu khong peuh gen kawm ngen kawm ci khat a min tua dan a kei om thei kai kei uk zia khat maw. In tua bangmah hih tukum pen 200 years cih ciangin ah mission nasepna teng pen Zangkong khua sungah mission building te zong en, Mandalay a te zong en in ah, kei ngaihsut ciang lungzai khuangaihhuai lua mahmah hi ve. A mi dingte lah om lo bangci peuhmah i tam maw cih ngaihsutna tampi tak om hi. Tua man diakdiak in tu tungin ah